Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hmo no yog hmo uas 10 toj qaib nyob rau sab Phoo Xab Vam na, lub zos uas peb 10 toj qaib ntawm no no ces yog lub zos Phoo Ngam Nwm na, es nyob rau hauv nroog Phoo Xab Vam na yom. Ces hmo no kuj yog ib hmo hais tias xyoo laus tau tag mus lawm ces xyoo tshiab tawm tuaj, ces cov niam cov txiv los yog tias cov kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus lawv kuj sawv daws coj me tub me nyuam tuaj nkaum toj qaib nyob rau thaj tsam uas ntawm hoob kas npab los yog tias ntawm dwb npas ntawm no na. Coob kawg nkaus raws li qhov nej pom ntawm no na. Twb tuaj coob npaum li no los cov neeg tseem tuaj tsis tau txhij thiab na. Ib pliag saum no lawv tuaj txhij vog thiab mas haj yam coob heev na, lawv tseem kuj tuaj dub daws dub daws nram no tuaj mus thiab yom. Ces neeg kuj coob coob kawg nkaus, cov tsis tuaj los tsis tuaj na, tab sis cov tuaj ces yeej tuaj coob kawg nkaus li vim tias xyoo laus tau tag mus lawm ces xav tuaj muab yam phem yam tsis zoo coj los tso nrog lub xyoo laus mus kom tag na yom. Ces qhov no ces lawv tos tos tuaj lawm ces lawv pib ncig los mus na, pib ncig txoj sawv nqeeb no los mus na. Cov laus los yog tias cov niam cov txiv ib txwm ua cia tseg rau tej me tub me nyuam los yog tias ua cia tseg peb Hmoob li kev cai yeej tsis muaj hnub muab pov tseg los yog tias muab tso kom ploj mus li yom. Yeej yuav tau ua txhua txhua leej txhua txhua tus los yog tias txhua txhua lub xyoo rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na. Qhov ntawm no ces ib txhia lawv twb ncig sai sai xwb ces ib lwm xwb ces lawv twb tawm los mus no na. Ib txhia lawv kuj ncig ntev, ib txhia lawv kuj ncig sai sai xwb yom. Tab sis no yuav tau txhob thaij ntev ntev thiab tsam ib txhia ho nkees nkees saib thiab. Ces qhov ntawm no lawv twb ncig tawm los mus na. Lawv twb ncig tawm los mus, ho ib co no tseem nyob rau ntawm no na, lawv tseem nyob rau qhov ntawm no yom. Ces cov uas tawm los mus los kuj tawm los mus lawm, ho cov tsis tau tawm los lawv yeej tseem ncig tas zog thiab na. Tab sis ib txhia no ces lawv laj laj ncig li qhov kuv hais ces lawv twb ncig ib lwm xwb ces lawv twb tawm lawm na. Ne, cov tawm los mus ces lawv yeej tawm zom zaws los mus vaj mus tsev na, yuav npaj los mus hu plig na. Ces hmo no kuj yog ib hmo hais tias ntxoov ntxoov ntuj thiab yom. Ntxoov ntxoov ntuj ho muaj huab cua txias zias tuaj thiab nyob rau sab Xeev Khuam xyoo no kuj yog no thiab tab sis kuj tsis tau no heev thiab, raws npaum li txhia xyoo thiab tab sis kuj yog lub 12 hlis los mus rau lub 1 hlis ces yeej pib no lawm na. Ces kuj yog xyoo no uas tsis no heev lawm thiab yom, tsis no heev lawm thiab ho tsis muaj kab mob dab tsi rau cov niam cov txiv los yog tias cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus lawm ces lawv kuj tau kev tawm tuaj mus nkaum toj qaib los yog tau kev tawm tuaj mus noj paj tsiab peb caug lawm na. Ces peb txhua leej txhua tus peb saib uas nkaum toj qaib li no tag mus lawm no ces tej zaum yuav qhia rau nej hais tias hnub xiab ib no ntshe kuv yuav tsis tau mus thaij vim hais tias hnub xiab ib no ces neeg tsawg na yom. Ces ntawm no ib txhia twb peb tab tom tig los mus tsev los yog tias ib txhia twb tig los mus ua ntej los mus tsev lawm na. Ces qhov no kuv thaij thaum uas yuav los mus tsev na yom. Thaum peb tig rov qab los mus tsev na, sawv daws los mus npaj hu plig na. Qhov no ces kuv twb los txog tsev lawm yom, los txog tsev ces kuv twb npaj ua tej no cia tag kuv mam tuaj mus nkaum toj qaib na. Zoo li nim no koj tsis npaj li no ces zoo nkaus nws qeeb qeeb rau yus na yom. Ces npaj li no txhij txhij cia ces koj mam li los hu plig ces nws thiaj li yog ib qho sai zog rau yus na. Ces peb los saib li no ua ntej os, leej twg ho nyiam saib los yog tias nyiam tiv tam kuv no los npaj siab tag kis los yog tias neeg kis hnub xiab ob na. Vim tias xiab ib no ces neeg tsawg tsawg xwb kuv yuav tsis tau coj peb los mus saib na yom. Xyoo tshiab lawm tus hlub, khwv nyiaj khwv kub kom pub na. Tus tub tus kiv koj huam vam, ua txhua yam koj raws li xav. Muaj txoj sia nyob ntev, lub cev koj txawv